Allin sukha kachun wayqiy panay, wasimasi llaqtamasi, Perú suyuntin tiqsimuyuntin. Nuqan kani Lucio Arnedo Charalla. Yachashani runa simita, kay qhiswa simi hamut'amanta kuraq suntur wasi Qusqu llaqtamanta. Ñawpa ñiqi yachay yachachiqñiy Percy Martínez yupanki, kunan unchay yacharisun runa kurkumanta. Uma, cabeza, uma, cabeza. Uya, cara, uya, cara. Kunka, cuello, kunka, cuello. Riqra, hombro, riqra, hombro. Ñuñu, seno, ñuñu, seno. Tutu, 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 pezón, tutu, pezón. Qhasqo, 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 pecho, qhasqo, pecho. Wiksa, wiksa, barriga, wiksa, barriga. Weqaq, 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 cintura, weqaq, cintura. Teqni, teqni, cadera, teqni, cadera. Pupu, pupu, ombligo, pupu, ombligo. Maq'akuna, maq'akuna, extremidades superiores. Maq'akuna, extremidades superiores. Chakikuna, chakikuna, extremidades inferiores. Chakikuna, extremidades inferiores. Huk yachaytawan kunan yachaysunchis maki ruk'anakunamanta. Maki ruk'anakunamanta. Mama ruk'a, mama ruk'a, pulgar, mama ruk'a, pulgar. T'uqsina ruk'a, dedo índice. T'uqsina ruk'a, dedo índice. Chawpi ruk'ana, dedo del medio. Chawpi ruk'ana, dedo del medio. Siwina ruk'ana, siwina ruk'ana, el dedo anular. Siwina ruk'ana, dedo anular. Sullk'a ruk'ana, sullk'a ruk'ana, dedo meñique. Añay wayqiy kutimunaykama huk yachaykunawan.